Ҫав вӑхӑтрах республикӑра ял хуҫалӑх техникине хӗл каҫарма хатӗрлессипе йӑлана кӗнӗ конкурс пырать. Ҫак ӗҫе епле йӗркеленине ятарлӑ комисси хак парать. Йӗпреҫ тата Вӑрмар районӗсенчи хуҫалӑхсенче Чӑваш Енри техника надзорӗн патшалӑх инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев пулса курчӗ. Унпа пӗрле пирӗн корреспондент Диана Иванова та ҫула тухрӗ. Красный партизан колхоз 2000 ытла гектар ҫӗрпе усӑ курать. Паянхи кун уй-хир ӗҫӗсене вӗҫленӗ ӗнтӗ. Халӗ кунта техникӑна тӗрӗс-тӗкел хӗл каҫарас пирки шутлаҫҫӗ. Комбайнсене, тракторсене тата ытти хатӗре мӗнле упрани пысӑк пӗлтерӗшлӗ, тет тӗп агроном Константин Александров. Хуҫалӑхра вӑл вуннӑмӗш ҫул тӑрӑшать. Техника ӗнтӗ халӗ ӗнтӗ хаклӑ, ҫавӑнпа вӗсене ӗнтӗ перекетленсе курас пулать, лайӑх тытать, тирпейлӗ тытас пулать, ансӑрӑн тӑкаксем пысӑккӑ. Ӑна юсама та питӗ хакла кайса ларать. Хӑш-пӗр техникӑна кӗртсе лартнӑ хӑшсемпе халӗ курмастпӑр пӗчӗккӗн. Тата ӗнтӗ кӗртсе лартма пирӗн хӑш-пӗр ӗҫсем туса ҫитермелле те. И эпир хӗл каҫма хатӗр пулатпӑр, тепӗр сезон валли пирӗн юсав ӗҫсене хатӗрлесе пӗтерес пулать. Тимӗр урхамахсене хуҫалӑхра епле упранипе техника надзорӗн инспекторӗсем кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Тракторсемпе комбайнсене ангара кӗртсе лартнӑ. Сеялкӑсене, сӳресене тата ытти хатӗре упрама хуриччен ҫуса тасатаҫҫӗ. Сӑрлаҫҫӗ, тутӑхасран ятарлӑ хутӑшпа сирпӗтеҫҫӗ. Кунта вӗсен площадки те пур, ятарлӑ туса хатӗрленӗ ангарсем пур. Вӗсене ҫӗнӗ ятарлӑ ҫак техника кӗртсе лартма вӗсем туса хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та кунта питӗ меллӗ ҫак ӗҫе туса пыма. ГОСТпа килӗшӳллӗн те пирӗн урамра та лартма пулать ӗнтӗ площадкӑсем тунӑ хыҫҫӑн. Или ангарсем, навессем тӑваҫҫӗ. Хӑшӗсем склада шала кӗртсе лартсан вӗсен ӗнтӗ самый лайӑх услови шутланать. Вот ҫак ятарлӑ ГОСТпа килӗшӳллӗн ҫак виҫӗ майпа та усӑ курма пулать. Ну, паллах, пурин те майӗсем, условисем пӗр пекех мар, но тӑрӑшакансем пур. Ҫакӑн пек ятарлӑ складсем, ангарсем туса шала кӗртсе лартасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ туяннӑ техника хакӗн 40 процентне саплаштарма май паракан программа ӗҫлет. Иртнӗ ҫул кӑна хуҫалӑхсем 840 ял хуҫалӑх машини туяннӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе Красный партизан колхоз та хастар усӑ курать. Юлашки ҫул ик-виҫ ҫул хушшинче нумай техника туянчӗҫ ҫӗнӗ техникӑсем. Кирюша, К4, К5, трактор Беларусь. Виҫӗ единица, погрузчик пӗр единица, комбайн, это зерноуборочный Полесье. Ну, ҫӗнӗ цех тӑраҫ техникӑнсене. Патшалӑх техника надзорӗн инспекторӗсем Вӑрнар тӑрӑхне те ҫитрӗҫ. Санары агрофирмӑн техника паркӗ пуян. Хуҫалӑх тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене нумай ҫул ӳсекен курӑксене акать, вӑрлӑх туса илессипе ӗҫлет. Хальхи вӑхӑтра эпир техникӑсене ҫуса кӗтсе лартрӑмӑр. Пурне те тенӗ пек. Ну, унта юлнисем пур-ха, конечно, пирӗн. Ну, кунта хамӑр тумалли пирӗн. Сошниксене сӑрламалла. Ҫавӑн пекех ҫӗрпе ӗҫлемелли агрегатсене, культиваторсене, лапӑсене, стойкӑсене, плуг, отвальсене сӑрласа лартмалла. Жаткӑсам ҫинче ҫӗҫӗсене кӑларса сӗрсе сӑрласа лартмалла. Хальхи тракторсене эпир юсаса пӗтернӗ. Юсавлӑ пурте вот кунта. Техникӑна хӗле йӗркене пӑхӑнса хатӗрлемелле. Унсӑрӑн вӑл часах юрӑхсӑра тухма пултарать, асӑрхаттараҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Тӗрӗс, типтерлӗ упрасан вара трактор-комбайнӑн ӗмӗрӗ те вӑрӑмрах пулӗ. Конкурса шӑпах ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ те. Малтан ҫӗнтерӳҫӗсене районта, унтан республика шайӗнче палӑртаҫҫӗ. Чи лайӑххисене хаклӑ парнесем парса чыслаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.